أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 150 шо хьалха дуьйна схьа Маккахь а, Мадинатехь а имам хилла волуш волу имамул Хьарамайн Хьусайн Джамалул-Лайл, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнан а волуш, Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, цуьнан гергара а волуш, ДегӀастан чу кхуза хьабахкийтина шен доьзалш а болуш, цо ДегӀастан чохь болуш нахана совгӀатана яйтина хилла йолуш йолу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хестош, и вуьйцуш, цуьнан сипаташ дуьйцуш, цуьнан гӀиллакхаш дуьйцуш, бархӀ байт, мовт, маьӀна а деш, иштта кхунах Дала вайна беллачу кхетамехь дерг дийца а дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. Тховсалера, тӀаккха гуламехь а, Дала мукъалахь, йиълуш йолуш йолуш байтан маьӀна дийр ду-кх вай, иншааллахӀ, биӀавниллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. وانشق إيوان كسرى هيبة وخبت نيران فرس فلا نار ولا شرر. Кисра бохуш йолу цӀе оцу Фариси болчу агӀор долуш долу къаьмнаш, церан паччахьех Кисра олуш хилла. Цуьнан жамӀ, множественное число, акасира олуш хилла. Ивану бохуш дерг иза цу заман чохь церан гӀаланаш, церан яккхий гӀаланаш хилла, иштта цхьа пе а боцуш, хьан тӀедеана цхьа рагӀонаш санна, цхьа дорцаш а йолуш, шайн дӀахӀиттийна, шайн жӀараш а йолуш, иштта цхьа йоккха чалха хилла-кх. Оцу Кисра бохуш волчу паччахьийн гӀаланаш охьа ма еттаелира. Яйтта церан эггара сийлахь йолуш йолу жӀар шайн бух тӀера эккха а иккхина, охьа ма юьйжира. وخبت نيران فرس, фурсин бохуш дерг фариси къам ду, церан цӀе дӀа ма яйнера, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу буьйсанна. Муса пайхамар, Делан салам хийла цунна, тӀаккха цуьнан заман чохь дуьйна схьа, масийтта эзар шо нисло хьуна цу юкъе. Цуьнан заман чохь дуьйна схьа дӀа а ца яйтуш, ягийна хилла йолуш йолчу оцу фариси къомо цӀарна Ӏибадат деш болчу наха дӀа а ца яйтуш, ягийна йолуш йолу цӀе оцу буьйсанна дӀа ма яйнера. فلا نار ولا شرر, цӀе а ма яцара, вон а ма дацара, бохург ду хьуна аьлча, вон эшош, иштта хьабеанера и болх. وليلة ولادته صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу буьйсанна, خمدت نار فارس التي يعبدونها وكان وقودها مستمرا من عهد موسى عليه الصلاة والسلام. Цхьа оцу фариси къомо Ӏибадат деш хилла йолуш йолу и цӀе Муса пайхамар заман чохь дуьйна схьа ягийна хилла йолуш йолу цӀе дӀаяйнера. وارتجس إيوان كسرى. Оцу Кисра бохуш волу оцу паччахьийн, Ӏажми болуш болчу нехан паччахь Кисра олуш хилла, хӀинца гӀазкхий, окху агӀор болуш болчу нехан, цара ма-аллара, масала, оцу Мисрехь болчерах ФирӀавн ма-аллара, Румехь болуш болчерах Къайсар олуш хилла, цунах Къайсар ма-аллара. Иштта цӀе Ӏажми болуш болчу нехан паччахьийн цӀе Кисра олуш хилла. Церан гӀаланаш эрча ма евлира, эрча ма евлира, сий дайра церан. وسقطت منه 14 شرفة. Яйтта еггара йоккха йолуш йолу жӀар эккха а иккхина, охьа ма юьйжира. ХӀарон-Рашид паччахь волчу хенахь, цу юкъе масех бӀе шо хан дӀа а яьлла, ХӀарон-Рашид паччахь волчу хенахь, Дала къинхетам бойла цунах, и жӀарш охьа а еттаелла йолуш йолуш метте кхаьчнера боху иза. Цигахь и жӀарш, оцу яйтта жӀарна бух онда хазна хилла боху цара ехкина. Деши, дети оцу жӀаршна бух дӀайоьхкина хиллера боху цара. Бусулба нахана пайдехь хилира кхуьрш аьлла, и баххаш тӀера и меттигаш йохе гӀоьртира бохура ХӀарон-Рашид. Ницкъ ца кхечира бохура. Мел чӀогӀа гӀортарах, мел чӀогӀа, тӀаккха, йохе гӀортарах, мел чӀогӀа нах гулбарах гӀуллакх ца хилира бохура. Эццехь дагадеара бохура ХӀарон-Рашидан. Ма боккха болх бу-кх хӀинца ша дан гӀерташ дерг. Хьажахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу буьйсанна шайн баххаш тӀера тӀох бохуш, лелха а лелхаш, охьаеттаелла йолуш йолу жӀар. ТӀаккха адам ницкъ царна и каглур йоцийла хаийтина, хаийтар хьисапехь, муӀжизат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сийлалла йолуш, цунна муӀжизат долуш, охьаеттел ма хилла уьш. Адамашка охьатоьхна, адамашка эккхийтина, я адамаш охьайиттина хила йиш йоцийла дӀахоуьйтуш Дала, и бух ца кагбалийтина-кх цунна. И ша охьаетталийтиний хоуьйтуш, пайхамар бахьана долуш, Ӏалайхиссалам, и дуьнен чу ваьллаш буьйса. وغاضت بحيرة ساوة. Кхузахь шолгӀа йолу, цу тӀера дӀадоьлху вай хӀинца. وغيض ماؤهم فازداد غيضهم فيا خسارتهم ضلوا وما اعتبروا. Сават бохуш йолчу меттехьа, тӀаккха цу Сават бохуш йолчу меттехьа, иштта Бухьайрат хилла, хи хилла гулделла. Ӏам олу вай цунах, озеро олу оьрсаша. И хи дӀахуьду дӀадаьлла, хи доцуш хилла. فازداد غيضهم бохуш дерг, церан дуьнен чу довла дезаш долуш долу бераш, овша, хьалха шайн наноша, тӀаккха ост бовлар олу-кх цунаха, и бераш хьа а тесна, иштта церан хӀума дайра. И къам ду и, и цӀарна Ӏибадаташ хилла болуш болу нах, церан цӀе дӀа ма яйра, церан хи дӀа ма делира, церан дуьнен чу довла дезаш долу бераш хьа а тесна, оцу тайпана хӀу кӀезиг ма делира церан. فيا خسارتهم, хӀай дакъазло яӀ! ХӀай дакъазло яӀ, оцу нахана тӀекхаьчна йолу дакъазло, ضلوا وما اعتبروا, тилира овш, тергам хьа ца ийцира цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу ваьллачу буьйсанна шайна хилла болуш болу оцу белхашкара тергам хьаэцна иймане ца богӀуша, тилира овш. Оцу къомо дина догӀана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кехат эцна геланча вахийтинчу хенахьа, и кехат датӀа а дина, кхоьссина дӀа а дахийтина, дӀавахийтина хилла волуш волу геланча вийна цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эццехь оьгӀазгӀа вахана доӀа дира бохура: «Я АллахӀ, везан Дела, ша дӀадахьийтина долуш долу кехат датӀинарш, геланча вийнарш, хьайн чӀогӀачу ницкъаца этӀабелахь уьш», — элира бохура цо. «Хьайн чӀогӀачу ницкъаца этӀабелахь уьш», — аьлла. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, халифа волчу хенахь, цара онда эскар вовшах тоьхна хилла, цара Рустам бохуш хилла. ХӀинца кхузахь болуш болу армянаш буй, армянаш овш цхьа гергарло долуш буй те аьлла хета суна, жайнахь хьахадо иза, цхьа армянех вара, важа хӀун динчарех вара бохуша, уьш фариси а хилла овш, царех а хилла овш, онда эскар вовшах тоьхна, дукха чӀогӀа многотысячное войско, оьрсийн маттахь аьлча, хьан тӀе хьан бохуш болу, царна дуьхьал Ӏумар ибн ал-Хаттабо СаӀд ибн Абил Ваккъас вахийтинера бохура. Дела реза хила цунна. Цара аьтта, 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 аьтта дӀабахийтира бохура уьш. Кхин метта ца бохуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долуш долу доӀа, церан паччахьий, церан пачхьалкхий, церан эскаррий, цхьа этӀийна ваккхийсина йолуш йолу бехчалгаш санна, этӀийна ваккхийсина долуш долу патарш санна, оцу тайпана аьтта дӀабахийтира бохура. Цигахь хиира царна Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дина долуш долу доӀа цигахь бакъ хилий. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу буьйсанна, тӀаккха церан хи дӀа ма дахара, иштта и болх ма хилира царна. وسقط عرش إبليس, иблис менга охьабоьжнера бохура цу буьйсанна. Вай баккхийчара назманца, зикраца олуш дара-кх, иблисе мохь ма белира хьо дуьнен чу ваьллачу буьйсанна аьлла. Иза ду и. Ӏелимнаха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сират, цуьнан дахар хьадуьйцучу меттехь хьахдеш ду иза, иблис менга охьа ма кхийтира цу буьйсанна. ورميت الشياطين بالشهب, стигалара хьаштигаш етташ шайтӀанаш ма лелхадира, فمنعت من استراق السمع, тӀаккха цара шайша ладоьгӀуш йолчу меттера лелха ма дира уьш. وباتت الشهب ترمي كل مسترق للسمع فهو بذا كالرمي يندحر. وباتت الشهب, и стигалара тӀеетташ йолуш йолу и молниш, оьрсийн маттахь стигала хьаштагаш ярий, уьш ма хилира ترمي, кхуьссуш, كل مسترق, хӀора лачкъош волчунна, للسمع, хазар. فهو بذا كالرمي يندحر, тӀаккха и дӀакхоссарца уьш эша а эшна, уьш баржа а бина, уьш хӀаллакбина. ТӀаккха цигахьа Ӏелимнаха олу тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, дуьнен чу валлай, иштта шайн ка йолуш дерг лачкъо доьлхура жинаш. Жинаш, шайтӀанаша шайн ка йолуш дерг лачкъо доьлхура, малайкаш деш долчу къамеле ладегӀа доьлхура уьш. Цига цара шайн ка йолуш дерг лачкъа а дой, лаьтта букъа тӀехь пханар хьеша болуш болчу нахе, цаьрга дӀадуьйцура цара оцу жинаш. ТӀаккха цара хӀара хир ду, хӀара хир ду, хӀара хир ду олий, тӀаккха оцу пханар хьоьшуш болчу наха дӀа а дийцина доьжна долу хӀума, оцу малайкашкара лачкъа а дина, иштта бен царна хиъна дац боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, дуьнен чу валлай, и лачкъийна дӀадоьдуш долуш долу жин далахь, шайтӀа далахь, цунна тӀехь и стигал къовгӀа а къевлуш, и стела хьаштиг тухуш яра. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату, дуьнен чу ваьллачу буьйсанна хӀун хир яра? فلما ولد صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам маршалла, Делан элча винчу хенахь, كان الرمي بالرجوم أشد رجما. И тухуш йолуш долу, стигалара тухуш йолу хьаштиг кхин а чӀогӀа тухура иза, бохура цо. Кхин а чӀогӀа тухура. Уьш ладегӀа хьа а догӀуш, уьш охьаховшуш йолчу меттера дуьйна схьа лелхош дара уьш. Ла а ца догӀалора цаьрга. Тохара-м ладоьгӀначунна тӀехь стигала хьаштиг тухий, и болх хуьлура, хӀинца ла а ца догӀалора цаьрга. Суратул-Джин чохь догӀу: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع. ТӀаккха тхо хиллера охьахуьйшуш ладугӀуш йолчу метте. فمن يستمع الآن. Тахана ладугӀуш волчунна дӀатоха кечна стигалара хаьштиг ю-кх. Сахьихь долуш долчу хьадисехь деана хьуна, цара элира аьлла, жинаш цара элира аьлла: قد حيل بيننا وبين خبر السماء. Тхуний, стигалара догӀуш долчу къамелан юккъе пе буьйлира, цхьа а хӀума хьа ца эцалуш дисира тхо аьлла. ويا هنا ابنة سعد فقد سعدت سعادة قدرها بين الورى خطر. ХӀай СаӀд йоӀ, хӀай декъерло яӀ, ма декъерло хила хьуна. ХӀай декъала хила хьо олуш ду-кх вай. Иштта ловца баккхар, диканца ловца баккхар. Хьуна цхьа дика болх хилчи, хӀай декъерло яӀ, хьуна хилла йолуш йолу декъерло, хӀай СаӀд йоӀ, Хьалимат ю цо юьйцуш ерг. فهي قد سعدت, ма декъала хила иза. سعادة, декъала хиларх а, и муха декъало яра аьлча, цунна кхаьчнарг, قدرها, цунна барам, оцу декъала хилар барам, بين الورى, Дала хьамоьлхаллинчу халкъана юкъахь, خطر, тӀех боккха болуш. Муха боккха бу аьлча, инзаре чӀогӀа, саг цецваллал чӀогӀа, инзаре чӀогӀа боккха болуш. خطر бохуш дерг далочу хенахьа, عظيم бохучул а иза, и барам нух чӀогӀа боккха болуш. Оццул декъало кхечира цуьнга аьлла. Хьалимат, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, ваккхийна нана ю-кх иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу хенахь Сувайбате ваккхавайтина иза. ТӀаккха оцу Ӏарбой Ӏадат хилла, оцу аренгахь Ӏаш болуш болчу нехан, къаьсттина оцу Бану СаӀд олуш болчаьрга дакхо бераш дӀалуш. ХӀунда аьлча цигахь хӀаваъ чӀогӀа хаза дара бохура, говза мотт чӀогӀа буьйцу бохура цара. Ӏарб мотт, говзалла чӀогӀа яра бохура цаьргахь. ХӀаваъ хаза а долуш, мотт говза а Ӏемар болуш, дегӀаца гӀора долуш хир волуша, оцу тайпана хир бара-кх аьлла, иштта бераш дӀалуш хилла-кх цара. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза ваккхийна хилла йолуш йолу нана Хьалимат, цо дина долуш долу къамел вай хӀинца дуьйцур ду, хӀинца хӀара байт охьаешначул тӀаьхьа. إذ أرضعت خير خلق الله كلهم. Декъал хили иза, цо вакхийна дера, халкъалахь дикох верг, массарел дикох верг. هذا هو الفوز لا ملك ولا وزر. ХӀара ю хьуна декъерло. Паччахьалла дац хьуна, я цу паччахьаллан меттана хӀуттуш долуш долу я визараталла дац хьуна, и а дац хьуна, иза а дац хьуна, я паччахьалла а, я цу меттана хӀуттур долуш дерриг а, цунна меха хир долуш хӀума ма дацара, оццул йоккха декъерло яра-кх оцу Хьалимате кхаьчнарг. رأت له معجزات في الرضاع بدت وشاهدت بركات ليس تنحصر. Гира хьуна оцу Хьалиматан муӀжизаташ, гира хьуна цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вакхочу хенахь, بدت, гучудевлла, وشاهدت, гира хьуна цунна, بركات, беркаташ гира хьуна цунна, ليس تنحصر, листлур доцуш, оккхул дара-кх уьш аьлла, ала йиш йоцуш, тӀаккха барам боцуш дукха баракаташ, дукха муӀжизаташ, дукха тамашийна белхаш, дукха хаза белхаш гира хьуна цунна. Хьалимат, Дела реза хила цунна, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа цуьнца ийман а диллина, цуьнан асхьабашха лоруш, цунна тӀаккха вакхина хилла йолуш йолу нана ю иза. И Хьалимат, цо дуьйцу ша я шен цӀийнан да Хьарис бохуш верриг, шаьш дара дохуш, Макка дохуш дара шаьш. Шайн юьртара дуккха а иштта шаьш санна нах бара бохуш. Къепалла царна хьадохуш дара, эмкал яра шайн ша тӀехиъна, тӀаккха цхьа вир яра, оьрсаша ослица олу цунах. Боьрша вир ца хилла иза, кӀай бос болуш вир дара олу цо иза. Цу тӀехиъна ша а йолуш, и вир дола ца луш, шен керахь кӀант вара, шен кӀант. И кӀант велхош, цунна иза вакхо шур а яцара шен, я оцу эмкало хьалуш шур а яцара. Оццул вон хьал дара шайгахь. ДӀайоьдуш йолуш йолу и къепалла шаьш тӀекхиийта гӀерташ, цхьана агӀор уьш сецош, царехь эхь хеташ, уьш шайна эгӀаза ихуш, уьш реза боцуш, царна хало хуьлуш, тӀаккха иштта халла, халла тӀаьхьа кхаьчна дӀакхечира шаьш. حتى قدمنا مكة, шаьш Макки чу кхаччалц, Макки чу кхечира шаьш. فوالله, ша Делах дуй ма бу хьуна, элира Хьалиматас. ما منا امرأة, тхох цхьа зуда ма яцара. Цхьа зуда. Иштта бахар бахьана хӀун хилла хьуна аьлча, и дакхош долу бераш хьаэцча, и бераш дакъадан хьалуш болчара мах луш хилла цара. Цунах шайна яа сискал хир яра-кх аьлла, ткъа иштта шайна цхьаьна пайдан бохуш хилла уьш цига. ТӀаккха дӀалуш болчарна пайда хуьлуш хилла хьуна аьлча, арангахь бер дакхадайтар, дегӀаца гӀора долуш хилар, хӀаваъ хаза долуш, цӀена долуш, мотт говза болуш, Ӏамар а хуьлуш хилла. ТӀаккха хьуьлларчарна шайна цунах цхьа алапи хьа а оьций, тӀаккха шайна яа сискал хуьлуш, иштта цхьа болх хуьлуш хилла-кх царна, дехьа а, сехьа а пайда а хуьлуш. فوالله, ша Делах дуй ма бу хьуна, элира цо. ما من امرأة إلا عرض عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فتأباه. Цхьа зуда ма яцара тхуна юкъахь, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаэцарш яра аьлла, цара хьакховдавиний бен. Цхьаммо къобал ца веш, хьа ца оьцуш. إذا قيل لها, цуьнга аьлча, и хьалучу заман чохь, إنه يتيم, бо ву хьуна яра, аьллачу хенахь, فكنا نقول, тӀаккха олура-кх оха, боху цо, оха, зударий буьйцу цо. يتيم, бо ву иза, олий, цецбуьйлура уьш. وما عسى أن تصنع أمه وجده. Цуьнан нанас а, цуьнан дедас хӀун дар ду, бо хилча, бохуш, цхьаммо хьа ца йийцира иза. فكنا نكرهه لذلك, цундела ца дезара тхуна цига хилла болчу зударшна и хьаэцар. فما بقيت امرأة مما قدمت معي إلا أخذت رضيعا غيري. Цхьа зуда ма ца йисира тхох, вакхо хьаделла долуш долу бераш, и бераш хьаэцний бен, ша йоцург. Хьаэца бер доцуш йисира-кх ша, боху цо. فلما أجمعنا الانطلاق, хӀинца дӀабаха беза вай, хан тӀекхаьчна аьлла, барт хилла, и хан тӀекхаьчначу хенахь, قلت لصاحبي, тӀаккха элира ша шен цӀийнан дега. والله, ша Делах дуй ма бу хьуна, إني لأكره أن أرجع من بين سواحبي, хӀинца со санна хьабаьхкина болу зударшна юкъера, тӀаккха цхьа хӀума а доцуш, юхаерзар ца деза-кх шена, элира ша. والله, ша Делах дуй ма бу хьуна, لأذهبن إلى ذلك اليتيم, и бо волчу, и бо бер долчу дӀа ма йоьду ша. فلآخذنه, и хьа ца оьцуш, Ӏанне Ӏийр ма яц ша, элира цо. Хьалиматас. قال, элира тӀаккха цӀийнан дас: لا عليك أن تفعلي. ХӀумма а дац, ахь иза дарах хӀумма а дац, хьаэцахь, элира цо. عسى الله أن يجعل لنا فيه بركة. Дала цхьа беркат дан мега-кх вайн цуьнгахь, элира цо. فذهبت إليه فأخذته. Хьаийцира ша иза. Хьаийцира ша иза. فلما أخذته رجعت به إلى رحلي. И хьа а эцна, шайн къепил йолчу, шайн накъостий болчу, ша юхаеача, فلما وضعته في حجري, ша шен тускар чу, ша ваха хууш йолчу метте, ша ваха хиъча, и ваха виллачу хенахь, أقبل عليه ثدياي بما شاء من اللبن, хӀара вакхо хӀума хир дацара техьа аьлла ша и вакхо гӀоьртача, فشرب حتى روي, вакха ма векхира иза ша вуззалц. وشرب معه أخوه دمرة, Дамрат бохуш волу шен кӀант, цунна царна вакха ма векхира вуззалц. Цу буьйсанна наб бина а ма дацара тховшиъ, шай-шен цӀийндай. Цунна иза вакхо хӀума а доцуш. وما كنا ننام معه قبل ذلك. وقام زوجي إلى شارفي, шайн эмкал йолчу шен цӀийнда дӀа а хӀоьттина, кхунах хьаяккха шура хир яра те шайна мала даа хӀума доцуш, аьлла, шен цӀийнда дӀа а хӀоьттича, فإذا بها حافل, буьззина шиъ болуша, шорта хьаяккха шура а йолуш лаьтташ эмкал карайра цунна. فحلب منها ما شرب وشربت. ТӀаккха ша а мелира, цо а мелира, цул тӀаьхьа шайша цхьа хаза буьйса а яьккхира. Цул тӀаьхьа шайша хьадуьйладеллачу хенахьа, тохара хьада ца туьгуш, халла хьадогӀуш хилла долуш долу вир, массо а къепалал массара хьалхадаьлла доьдуш вир дара шен, улле хӀоьттина черк яьлла йогӀуш эмкал яра шен. Оцу наха элира тӀаккха: «Ма боккха болх бу-кх, вай хьадогӀучу хенахь хилла вир дац иза, ду». ТӀаккха шайша хьакхаьччи, шайн махкалла бекъа мохк бацара цу заман чохь, оццул якъалла хӀоьттина мохк бара. Шайша цӀа а кхаьчначу хенахь, шайн уьстагӀий дуьхьал даьхкира бохура шена, шортта хьаяккха шура а йолуш. ТӀаккха оцу шайн шахьар чохь болуш болу нах, церан жа оза долуш, шура йоцуш, оцу тайпана хуьлура, шайн жа, и ша вакхош волу, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша вакхош мел ву, и шеца мел ву, дӀадоьдуш долуш долу жа дуьзна долуш, шурехьаш дохуш, беркат тӀехьевзина, тамашийна баккхий белхаш хьахӀоьттира шена, олу цо. Валлахи, ша Делах дуй ма буу шуна. ЦӀа буьйсанна шен кӀант хӀун дан шу те аьлла, ша хьажа яхча, цӀа доцуш дуккхаза ма каравира шена, стигалара тхов дӀай-хьай а баьлла, бутт хьан тӀе а беана, оцу баттаца хабар дуьйцуш Ӏаш шен кӀант, и ша вакхош волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кара ма вара шена, олу цо. ТӀаккха ши шо кхаьчча, вакхочуьра дӀа а къаьстина, цул тӀаьхьа иштта Аминат йолчу юха и кӀант а эцна, юха яхара ша. Яхча чӀогӀа элира ша цуьнга, боккъал витахьара ахь шеца, даккхий беркаташ гучудевллера шайна аьлла. Дехар а дина, дика ду тӀаккха аьлла, Аминас витира шегахь. Пхи шо кхаьчна иза а волуша, цхьана дийнахь бераш чудевдира. «Нана, нана, Мухьаммад вийна хьуна», – аьлла, маьхьарш девлира цаьрга. Кхераелла дӀа ара иккхира ша. Жабраил-малайк, Делан салам хийла цунна, тӀе а доьссина, вахьа а виллина, накъа хьа а бестина. Чуьра дог хьа а эцна, дог хьа а диллина, оцу даг чуьра цхьа Ӏаьржа хӀума дӀа а кхуьссина. Дашо тассий, дато гӀумагӀ хьа а еана, цунна царна чӀарх а хаьлла цӀена, зам-зам хи хьа а деана, цунна царна дог дилла а диллина, юха дог дӀа чу а диллина, и накъа дӀа а тегна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жимма иштта, вай хӀинца а хуьлу-кх операци йинчул тӀаьхьа бос жимма дӀабахана волуш. Иштта бос дӀабахана а волуш, дуьхьал вогӀуш кӀант вара. Цхьана шиммо, ши малайк аьлла деана ду, тӀаккха Жабраил-малайк аьлла деана ду, шина тайпана деана ду и дийцар. Цхьана шиммо, цхьаммо, вай Мухьаммад вахьа а виллина, накъа батӀа а бина, кийрара дог хьа а эцна, Мухьаммад вийна хьуна аьлла, маьхьарш девлла бераш, тӀаккха чудевдичи, кхераелла ша, тӀаккха ша хӀун дар ду ца хууш, дӀахьаьдда ша, дӀахьаьдча дуьхьал вогӀуш каравира шена иза, олу цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа, кхераеллачул тӀаьхьа и кӀант эцна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза а эцна, юха Аминат йолуш дӀайоьду иза. Аминат йолуш дӀаяхчи, хьо тохарам чӀогӀа дехар а дина, дӀа ма вигира ахь иза. Я зиъру, я зиъру бохуш дерг, кормилица боху маьӀна ду цунна. Тохарам чӀогӀа дехар дина, дӀа ма вигира ахь иза. ХӀинца кхерелла юха ма яхьа, хӀун дара аьлча, иштта а хилира, иштта а хилира, иштта а хилира аьлла, цо хьадийцича, эццахь Аминатас элира бохура: «Валлахи, — элира цо, — ша Делах дуй ма бо хьуна, ما للشيطان على ابني هذا من سبيل. ШайтӀан оцу шен кӀантана тӀе бац, цхьа некъ ма бац хьуна. وإن له لشأنا, боккха болх ма бу хьуна оцу шен кӀантехь. ولقد رأيت حين حملت به أنه خرج مني نور أضاء لي قصور بصرى من أرض الشام. Шена ган ма гина хьуна, шен чуьра нур хьалакъаьттина, и дуьнен чу волуш буьйсанна, Шемахь йолуш йолу гӀаланаш хьагуш, боккха болх бу хьуна оцу шен кӀантехь, шайтӀано тӀе бан некъ бац хьуна цунна. Шен кӀант хьокъехь кхера оьшуш дац хьуна, элира бохура Аминатас, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха Аминат, Дела реза хуьлда цунна, цул тӀаьхьа, тӀаккха цо иштта шен ден каш тӀе вуьгур вара-кх ас, шен ден каш тӀе вуьгур вара-кх ша хӀара аьлла, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цуьнан да волчу Мадинате, дӀавоьллинчу метте вигна-кх цо иза. Цига вига а вигна цо иза, шен ден каш тӀе а оттавина цо иза. Цигахь нека а Ӏемира шена олу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нека дар цигахь а Ӏемира шена олий. Цигахь цхьа бутт ха а яьккхина, юха Макка охьадогӀучу хенахь, Абва бохуш йолчу метте кхаьчна, цигахь Аминат дӀа а кхелхина, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, да-нана а доцуш, бо а висина, стигалара малайкаш делха а доьлхуш, Умму Айманас каш тӀе хьарчийначуьнгара, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен нана, шен нене кхойкхуш, каш тӀе хьарчийначуьнгара, тӀаккха хьан волахь бохуш, цо хьа а ийзош, иштта боккха болх хӀоьттина цу меттехь. Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан Элчанна. وحدثت قومه أهل الكتاب بما يكون من شأنه مذ شخصه نظروا. Китаб охӀлано дийцира хьуна цуьнан къоман, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах хир болуш болу болх бийцира хьуна, цуьнан дегӀ шайна гиначу хенахь. Иза маца дара? Аминат Мадинате яхначу хенахьа, цул тӀаьхьа Абу ТӀалиб царна иза цига вахначу хенахьа, шозза а китаб охӀлунах болуш болчу нахана иза хьан вайначу хенахь, тӀаьхьарчу заман чохь Хатамул Анбия аьлла вогӀур волуш волу пайхамар хӀара ву-кх бохуша, оцунна къоме цара дӀадийцира хьуна. И дегӀ цунна царна гиначу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна гиначу хенахьа, дӀадийцира хьуна цара. Цунна тӀехула йогӀуш марха йолуш, эрмалой моллина, гама гиннехьа, оцу къепална тӀе вахана иза. Марха шена тӀелаьтташ йолуш йолу эмкал йолуш тӀе вахчи, кӀант, хьан цӀе хӀун ю аьлла хаьттина цо. Шен цӀе Мухьаммад ю-кх элира. ТӀаккха хьан ден цӀе хӀун ю элира цо. Ӏабдуллахь ю шен ден цӀе элира цо. ТӀаккха куьг хьа а лаьцна цо, тӀаьхьарчу заман чохь вогӀур волуш волу пайхамар хӀара ву шуна элира. وفي خديجة الكبرى وقصتها عجائب يا أولي الأبصار فاعتبروا. Оцу йоккхачу Хадижатехьа, цунна дийцарехьа тамашийна белхаш бу шуна. يا أولي الأبصار, хӀай хьекъал дайша, فاعتبروا, тергам лацалаш. اختارت المصطفى بعلا وقد نذرت. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цӀийнда вина хаьржира хьуна цо. وقد نذرت, хьаьжира хьуна иза, гира хьуна цунна, في معجزات رسول الله تنتشر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна муӀжизаташка хьаьжира хьуна и Хадижат, шайша даьржина дӀадоьхуш долу муӀжизаташка. وآمنت وصمت, ийман делира хьуна цо. وصمت, лакхаелира хьуна иза, من قبل لا أحد في الكون آمن بشراها لها الظفر. Ковна чохь цул хьалха ийман диллина цхьа а ма вацара. Ийман дилларца лакха ма елира иза. ХӀай кхаа яӀ, хӀай кхаа яӀ, ма боккха толам белира цунна. Толам хилира Хадижатина. Хадижат, Дела реза хила цунна, Хувайлад йоӀ ю иза. Хадижат, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна 25 шо а долуш, Хадижате 40 шо а долуш. Иштта яхна цуьнга. Хадижат ша хаза яра иза. Оцу къурайший болуш болу, оцу шахьар чохь Ӏаш болу зударех эггара хаза яра иза. Эггара оьзда яра иза. Эггара ларлуш яра иза. Эггара даьхни дукха долуш яра иза. Эггара хьекъал долуш яра иза. И яло гӀерташ, шайги-шайги йола бохуша дукха нах бара, цӀийнда вала а велла, йисина Ӏаш яра иза. Хадижато Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йохкар эцар еш волчу заман чохьа, тӀаккха цунна хӀун хилла, даьхни дӀа а лой, йохкар эцар я бахам болуш болчу наха тӀеяьлла йолуш йолу, тӀаккха са юкъахь екъа а йоьхуша, вай къираз мах олу-кх вай цунах. Оцу тайпана мах беш, иштта и болх бора Хадижата, иштта йохкар-эцар яра цунна. Иштта цхьана дийнахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къепалца иза вахийтинера цо. ТӀаккха Хадижатана диц ца деллера цхьа хӀума. Цхьана дийнахь оцу шахьар чохь болуш болу зударий гулбелла а болуш, жуьгтех цхьа саг, Таврат дешна а волуш, Таврат чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сипаташ дуьйцуш хезна а волуш. Цо аьллера бохура: «ХӀай Макки чуьра зударий», – аьлла. ТӀаьхьара заман чохь вер ву бохуш волу пайхамар окху шахьар чуьра вер волуш ву шуна. Оцу пайхамар, и пайхамар мила ву хьажий, цуьнга маре гӀо шайна, аьллера бохура цо. Оцу зударша цхьаммо тергал ца динера цо дина долу къамел. Царна дай хеттера, Хадижато хьалаьцнера бохура и къамел. Йохкар-эцаре ахча а делла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига а вахана, цига дӀавахийтина Хадижате, шен белхало а хилла, оцу белхалочо цӀа веанчу хенахьа, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна оьзда хилар, цунна тешаме хилар, цунна бакъ хилар, цунна хьекъал долуш хилар дийцина ца волуш, юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, цунна сипаташ дуьйцура бохура. Оцу Хадижато дӀавахийтина хилла волу цунна белхалочо, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сипаташ дуьйцура бохура цо. Эццехь Хадижатан дагадеара бохура, оцу тайпана чӀогӀа верг окху шахьар чохь кхин цхьа а ца хилча, валахь вацахь, и ву кхунна тӀаьхьарчу заман чохь вогӀур волу пайхамар, цунна пайхамаралла далале 15 шо хьалха. 15 шо хьалха. ДагадогӀу цунна иза? ТӀаккха Нафисат бохуш хилла цунна оцу шен чохь болх беш иштта а, цхьа зударш, цхьа саг. Нафисат яхийтина цо тӀаккха къайлахь элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта, хьо хьан бакъ хилар, хьан оьзда хилар, тӀаккха хьан товш хилар, хьан хьекъал хилар, хьоьца долуш долу, сий долуш долу гӀиллакхашна хьоьга ял яара шена. Ша юьгур яцара ахь, шена реза хир вара хьо аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул сий долуш зуда яц окху Макки чохь. Реза ву ша аьлла, жоп делла. Цундела боху цо: «اختارت المصطفى بعلا وقد نذرت». Хаьржира цо Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цӀийнан да а вина. ТӀаккха ган ма гира цунна, муӀжизаташ ма гира цунна, баккхий белхаш ма гира цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижат хьокъехь цо хӀун аьлла хьуна аьлча: «خير نسائها مريم ابنة عمران». Зударшах дикерг Марьям ю шуна, Ӏимран йоӀ. «وخير نسائها خديجة», аьлла, тӀетоьхна-кх цо. Хадижат ю шуна. Зударшах дикагӀа ерг Марьям ю шуна. Зударшах дикагӀа ерг шен йоӀ, тӀаккха ПетӀамат ю шуна. Зударшах дикагӀа ерг Асият ю шуна. Зударшах дикагӀа ерг Хадижат ю шуна. Аьлла, цхьана хьадисехь Марьяме Хадижат аьлла деана, вукху хьадисехь йиъ хьахийна. Зударшах дикагӀа ерг ю шуна аьлла. ТӀаккха пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أتاني جبريل», цхьана дийнахь Жабраил-малайк деара ша волче, ладогӀалахь, боккха болх бу хьуна цо хьабуьйцуш берг. Делан салам хуьлда цунна. «فقال», цо элира: «هذه خديجة». ХӀара Хадижат, элира Жабраил-малайко, Делан салам хуьлда цунна. «فإذا أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني». ХӀара Хадижат, элира цо, Жабраил-малайко. И Хадижат хьо волчу хьаеача, оцу веза а, воккха а волчу АллахӀ Делерий, шегарий оцу Хадижате салам-маршалла лолахь, элира бара Жабраил-малайко, Делан салам хуьлда цунна. Боккха болх буй бан. Цундела Жабраил-малайко тӀе а доьссина, Дала хьоьга салам-маршалла дайтина хьуна, аьлла, шегара а, Делера а, шегара а салам-маршалла дӀалолахь аьлла, Делан элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижате салам-маршалла дӀадалийтина-кх. Оццул боккха болх бу-кх. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга вахьйу доьссинчу хенахьа, чӀогӀа хорша еана хилла цунна. ЧӀогӀа иштта дегӀе онда болх беана хилла цунна. Цуьнга беана болу боккха болх вахьйу доссар, Делера вахьйу доссар, иза адамна, оцу Делан пайхамаршна чӀогӀа ницкъ хуьлуш хилла, и Жабраил-малайк а доьссина, Делера къамел цара хьадахьчу хенахь, аят тӀедуссучу хенахь, Сурат тӀедуссучу хенахь, хаам бечу заман чохь дегӀан чӀогӀа ницкъ беш хилла, дегӀан чӀогӀа ницкъ хуьлуш хилла царна. Иштта дегӀе, оцу беана болуш, оцу боккхачу балхах еана йолуш йолу хорший, и кхерам, и боккха болх, цунах ша дӀахьарчавелаш, ша дӀахьарчавелаш, ша дӀахьарчавелаш аьлла, дӀахьарчавайтина цо. Кхин олий хьан меттавеъчи, Хадижате дӀадийцина цо, малайк ду аьлла, иштта Жабраил Къуръан аятий а доссий шена, иштта и болх хила аьлла цо дӀадийцичи, галволуш мастехь ша. ХӀун хуьлуш ду техьа шена? ХӀун ду техьа хӀара дан мукъане аьлла, цо аьлча, Хадижато элира бохура: «كلا أبشر! Бакъ дац хьуна, хьуна дагадеанарг. Хьуна цхьа а хӀума ца хилла хьуна. Хьо галваьлла а вац хьуна, хьо галвер волуш вац хьуна. Кхаъ бу хьуна, فوالله لا يخزيك الله أبدا, Дала цкъа а сийсазвийр ма вац хьо. فوالله, Делах дуй ма буу ша, إنك لتصل الرحم, гергарло хуттушверг хьо ма вара. وتصدق الحديث, къамелехь бакъ луьйшверг хьо ма вара. وتحمل الكل, хало тӀеоьцушверг хьо ма вара. ГӀийлачарна, боберашна гӀо деш. وتكسب المعدوم, доцуш волчунна луш верг хьо ма вара. وتقوي الضيف, хьешан хьошалла деш хьо ма вара. وتعين على نوائب الحق, халонаш тӀехӀоьттинчу хенахь, баланаш тӀехӀоьттинчу меттехь орцах волуш верг хьо ма вара. Хьо сийсазвийр волуш вац хьуна, дан а ду хьуна хьоьга доьссинарг Делера. Делера доьссина ду хьуна хьоьга доьссинарг, элира цо. Ӏайшатас цхьана дийнахь элира бара Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, и Хадижат дуьнен чу дӀакхелхина дукха а ха ма ю. И Хадижат хьахеллачу хенахь вела а лой, багара цергаш гуча а йовлуш. Багара иштта чӀогӀа велалой, чухлур окху юьхьахь, окху беснех йолуш йолу цӀел гуча а йолуш. Оцу тайпана ма чӀогӀа велало-кх хьо, аьлла, Хадижат цунна чӀогӀа езарна, Хадижат дуьнен чохь мел ю, и дӀакхалхалца хӀусамнана ца ялийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе. Берриге а доьзалша Хадижато бина бу цунна ИбрахӀим воцург, ИбрахӀим Марето вина ву. Хадижат, Дела реза хила цунна, дӀакхелхичи, Абу ТӀалиб и шиъ цхьана шар чохь дӀакхелхина. ЧӀогӀа сингаттам беана бара цуьнга. Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу шарахь вахана ву и ТӀаифе. Циггахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату, оьгӀаз вахара бохура, цо шега иштта аьлча. И цо чӀогӀа йийцар ца лалуш, цо иза аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз вахара бохура циггахь. Цул дикох ерг ца елла хьуна, цул дикох ерг ма елла хьуна бохуш, иштта къамел дира бохура Ӏайшатас. Иштта готтура иза дага оьху хьуна, аьлча. Эццахь элира бохура Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أبدلني الله عز وجل خيرا منها». ВаллахӀи, цул дикох ерг яла ма ца елла шена, элира цо. «قد آمنت بي إذ كفر بي الناس». Наха шеца керстаналла дечу хенахь, наха ша бакъ ца вечу хенахь, шех эггара хьалха тешнарг и яра хьуна, элира цо. «وصدقتني إذ كذبني الناس». Наха ша харц виначу хенахь, ша бакъ вира хьуна цо. «وواستني بمالها إذا حرمني الناس». Наха шайн диканах ша дӀахадавинчу хенахь, суна дика динарг, шен даьхнинца а, шегахь долуш долчу хӀуманца а шен накъост хилларг и ма яра хьуна, элира цо. «ورزقني الله عز وجل ولدها إذ حرمني أولاد النساء». Кхечу зударех шен доьзал ма ца боьхнера, цуьнга гӀоло доьзал боьхира шена Дала, элира цо. Цул дикох ерг ца елла хьуна шена, элира цо. Ахьа и боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Хадижатин накъост, цунна доттагӀа. Хадижат дӀакхелхина дукха ха яьлчи, оцу Хадижатин дукха безаш хилла болу цунна доттагӀий. Царех зуда еача, ваха а хаийой, цунна хьалха йоӀ-м дӀа а юьллуш, лерам беш, цунна яа ма яош. УьстагӀан урс ма ца хьокхура цо, тӀекхочушехь оцу Хадижат доттагӀех цхьаъ ялахь, цунна жижиг хьо аьлла, цунна дакъа кхачош бен. Оцу Хадижатин йишас тӀе а еана, тӀаккха иштта цхьана метте яха пурба дуй шена аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга пурба дехча, хьалат хилла цунна цӀе. Хадижато шега даьккхина пурба хьан дагадеха шена аьлла, иза иштта Хадижат хьан дага а еана, марзо хилира бохура Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. وعندما جاء جبريل وقال له: اقرأ، وأنزلت الآيات والسور. Жабраил-малайк доьссинчу хенахь, цо цуьнга аьлла аьллачу хенахь: اقرأ, ахьа дан деша, وأنزلت الآيات والسور. وأنزلت الآيات والسور, Цул тӀаьхьа доьссира хьуна аяташ, доьссира хьуна сураташ, доьссира хьуна. Жабраил-малик, Делан салам хуьлда цунна, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехахь а волуш, цига дуьххьара тӀедоьссина, иштта и «اقرأ باسم ربك الذي خلق» аьлла, дӀадеша. Хьакхуьллина, дерриге а хьакхуьллина хилла волуш волчу Делан цӀарца дӀадеша, аьлла, Жабраил-малайко шега аьлла, ша дешалуш ма вац. ДӀадеша, ша дешалуш ма вац. ДӀадеша аьлла, кхозлагӀа цо дӀадеша аьлча, дӀадешна-кх цо. Иза шахӀру Рамадан баттахьа 27-чу буйсанна хилла боху. Цхьаболчара 21-чу буйсанна хилла а боху. Цу юккъехьа шолгӀа Жабраил-малайк тӀедоссарна, юха Шаввал бутт болуш юха тӀедоьссина боху Жабраил-малайк, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Жабраил-малайка дуьххьара тӀедуссучу хенахь, и пайхамар а вина дӀавохуьйтучу хенахьа, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна 46 бутти 12 де хилла-кх. 46 бутти 12 де хилла-кх цунна. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и аяташ, шолгӀа долу аяташ охьадуьссуш. ШолгӀа Жабраил-малайк тӀедоьссинчу хенахьа, аз хезира шена, олу цо. Аьтту агӀор хьаьжира ша, цхьа а вацара. Аьрру агӀор хьаьжира ша, цхьа а вацара. Хьалха дӀахьаьжира ша, цхьа а вацара. ТӀехьа хьаьжира ша, цхьа а вацара. Ира хьалха хьаьжира ша. Сигалане латтане юккъехьа, цхьана курс тӀехь хиъна Ӏаш, ши суьртехьа деана Жабраил-малайк дайра шена, иштта лаьтта охьахаар нисделира шен. Дукха чӀогӀа цунах цецваьлла. Ши суьртехьа деана, 600 тӀам болуш, цхьана тӀомо хӀара дуьне мера а долур долуш, оцу тайпана доху Жабраил-малайк, ши суьртехьа хӀоьттина дайра шена, олу цо. Циггахь элира цо тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀахьарчий ма аьллий цо. Циггахь элира цо: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر». ХӀай дӀахьарчвелларг. «قم فأنذر». Хьалатта, кхерам дӀало. «وربك فكبر». И хьайн Дела воккхаве ахь. «وثيابك فطهر». Хьайн бедарш цӀанъе ахь. «والرجز فاهجر». БӀоьхалла йита ахь. Хьуьлла тӀехьа, хьуьлла дехьа хьадогӀу тӀаккха. «ولربك فاصبر». Хьайн Делан дуьхьа собаре хилалахь. Цуьнан маьӀна хӀун дара аьлча: «قم», хьалатта, «فأنذر», кхерам ло, хӀинца дӀакхайкхаде. ДӀакхайкхаде, ша цхьаъ вуйла дӀахаийта. «ولربك فاصبر», хьайн Делан дуьхьа собаре хилалахь. ТӀаккха собаре хилалахь, яккхий халонаш, яккхий гӀелонаш, тӀаккха баккхий белхаш тӀехӀитталур бу хьуна. ЧӀогӀа сийсаз ма вина оцу къомо. ТӀаккха меттехь Хьусайн Джамалуллайл, Дела реза хила цунна, цо хьадеш долчу къамелехь, кху охьаехкина йолуш йолчу байташ юкъахь: «دعا لدنا إله العرش فابتدرت، لما دعا زمر من بعدها زمر». Ӏарш да волуш волчу АллахӀ Делан дин дӀа ма кхайкхадира цо. «فابتدرت», сихо ма йира, «لما دعا», цо дӀакхайкхинчу хенахь, «زمر», тобанаш, «من بعدها زمر», цул тӀаьхьа юха а тобанаш, тобанаш тӀаьхьахӀуьттуш, тобанаш тӀаьхьахӀуьттуш, тобанаш тӀаьхьахӀуьттуш сихо ма йира. «وقام ينذر قوما خالفوا سفها وكذبوا حسدا والحق هم بطروا». Хьала ма гӀаьттира иза кхерам луш шен къоман: «قم فأنذر», боху цо. Хьажал хьо, кхузахь юха тидам тӀебохуьйту вай. ХӀара мовлид дешар, кху юкъахь охьаяздина йолуш йолу байташ, дерриге а Къуръан чуьра, хьадис чуьра, Къуръан чуьра, хьадис чуьра, Къуръан чуьра, хьадис чуьра, сират чуьра, дерриге а цу чуьра хьаоьцуша, цхьа дош эцна дуьллуш, цхьа дош кхуза дуьллуша, баккхий белхаш шена чу гуллуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар иштта хьатоьхна кху. Дуьхьало ма йира цара سفها, шайн сонталлина. Сонталлина, хьо муха ву, хьо муха ву пайхамар? Шух муха вогӀур ву пайхамар? Бохуша, оцу тайпана шайн сонталлина дуьхьало ма йира цара. «وكذبوا حسدا والحق هم بطروا». Шайн чохь йолуш йолчу хьогӀун, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ала хӀума долуш ма дацара церан. И пайхамар вина дӀавахийталахь, صديق أمين аьлла шен цӀе, صادق أمين аьлла шен цӀе йолуш ма вара иза. ЦӀа цхьана сагана цо харцдерг дийцина аьлла хезна меттиг ма яц, харцдерг дийцина ма дац цо, тешаллина ша виллинчу меттехьа, тешам кхочушбина ма ву иза, Тешаме верг ма ву иза, бакълуьйш верг ма ву иза аьлла, цара шайша тиллина цӀе ма яра цунна. Цундела боху цо, хьогӀун дуьхьа харц вира цара иза, ца лалуш. Цунна ала хӀума долуш ма дацара церан, ала далахь эр ма дара цара. والحق هم بطروا, бакъонна куралла ма йира цара. Бакъонна тӀе ма ца бирзира уьш. فبرأ الله مما قد رموه به وزوروه فأقوال العدا هزروا. Дала цӀан ма вира иза цара тӀекхуьллина долуш долчу хӀуманах. Цара шаӀир ву яра, мажнун ву яра, сахьир ву яра, бозбунчалла лелош ву яра, жинаш тайна яра, жинаш хьарваьккхина яра. ТӀаккха кхо шегара дуьйцуш ду яра Къуръан, цхьаммо дуьйцуш ду кхунна яра, назманча ву яра бохуш, цара дийцина долуш долчу къамелах цӀан ма вира Дала иза. Цара тӀекхуьллина долуш долчу къамелах цӀан ма вира Дала иза. فأقوال العدا هزروا, оцу мостагӀаша дийцина долу къамелаша هزروا, иштта цхьа йийши ца йийши цхьанна дош ца хеташ йолуш йолу хабарш ма хилира царех, оьрсаша болтовня олу цунах. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع فما الأرماح والبتر. Дала и ларваро кхачам ма бира, оцу Макки чохь ма, цо ма 13 шо даьккхинай, 3 шарахь къайлахь бусулба дин дӀа а кхайкхош, 10 шарахь гуччахь бусулба дин дӀа а кхайкхош, оцу мостагӀашна юккъахь. Цамза а боцуш, цундела боху цо, цамзанаш хе ирхилла долуш долу вал, тӀаккха, من الدروع فما الأرماح والبتر. Я гӀагӀнаш йоцуш, я, тӀаккха, цамзанаш боцуш, я иртарраш доцуш. Царех кхачам ма бира Дала иза ларваро. Оцу мостагӀашна юкъахь Дала ша ларвеш, шен дин дӀа ма дийцийтира царна, цуьнга. Оцу мостагӀашна и дин дӀа ма кхайкхадайтира Дала цуьнга, и лар а веш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макки чохь сужуде вахча, цунна тӀе йоккхачу эмкал чуьйраш йоьхкинера бохура цара. Еда хьаена ПетӀамат елха а йоьлхуш, и чуьйраш езалло, тӀаккха сужудера вуха ца валуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, соцунах хиллачу хенахь тӀеетталуш и чуьйраш дӀатуьттур бохура елха а йоьлхуш ПетӀамато. Дела реза хила цунна. Сужудера вуха а веана, дуьхьал ши куьг хьалалаьцна. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀара Абу ЖахӀил, хӀара Валид, хӀара хьенех, хӀара минех», бохуш, ворхӀ ваха вагарвира бохура цо. «Хьоьга дӀабелира ша йорш. Акхарна кхел хьан елахь», бохуш, да, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуӀа а дина, цул тӀаьхьа ПетӀаматана тӀе а вирзина элира бохура: «Хьо ма елхахь сан йоӀ», элира цо. «И хьан Дела-м хьан дена гӀо дар долуш ву хьуна», элира цо. Ибн МасӀуд хилла и къамел хезаш лаьтташ. Цо элира бара: «ВаллахӀи, оцу Бадрунгахь цу дӀавелла волуш волу ворхӀ ваьхьа кхоьссина Ӏуьллуш йолу бехчалгаш санна, байа а байна, Ӏохкуш ма карабира. Уьш шена бӀаьрга ма байра шена. И къамел хезна а ма вара ша, оцу Бадрунгахь уьш Ӏохкуш бӀаьрга ма байра шена», олу-кх цо тӀаккха. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من هنا حضروا. Аша дилла аша халкъалахь хаьржина хилла волу, халкъе нийсонна тӀекхойкхуш хилла волчу элча Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават-саламаш дилла аша, хӀай кхузахь гулбелларш, хӀай ладоьгӀуш берш.